បាទគោរពជំរាបសួរដល់បងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនៅថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានវត្តមានបាទជួបជាមួយបងប្អូនដោយពំនាំនៅប្រធានបទបាទថ្មីមួយទៀតតទៅនឹងសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីនេះឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនឹងជាង 20 ឆ្នាំហើយជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់មានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទ3ចំណុចនេះសំខាន់ណាស់បងប្អូនប្រពន្ធបាទសំខាន់ណាស់3ហ្នឹងគឺមិនងាយរកបានមានទាំងបទពិសោធន៍មានទាំងចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់មានទាំងផលិតផលគ្រប់គ្រាន់មិនអាចអត់មួយណាបានទេក្នុងចំណោម3ហ្នឹងពីព្រោះបញ្ហាសុខភាពត្រូវតែមានគោលការណ៍ទាំង3នេះទៅដោះស្រាយបានជោគជ័យប្រសិនបើបងប្អូនមានបំណងចង់ ទំនាក់ទំនងមកកាន់ក្រុមហ៊ុន ABC សូមតាក់ទងមកផ្ទះលេខ206 ផ្លូវលេខ150ខាងក្រោយមន្តទី8ប្រកាសសមាជិកចំណាយ 250ម៉ែត្រមន្តទី8ប្រកាសសមាជិកឬហៅថាពេទ្យលោកសង់ណាបងប្អូនពីមុនហៅថាពេទ្យលោកសង់ឥឡូវយើងហៅពេទ្យមន្តទី8ប្រកាសសមាជិកទូរស័ព្ទមាន3ប្រព័ន្ធមានមាន 012 93 11 25 មាន Telegram ទាំងអស់បាទទូរស័ព្ទទាំងអស់ហ្នឹងគឺមាន Telegram ទាំងអស់ជាទូទៅបងប្អូនបានជ្រាបហើយថាក្រុមហ៊ុន ABC យើងផ្ដល់ចំណេះដឹងហើយចំណេះដឹងហ្នឹងធ្វើឡើងតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube YouTube បងប្អូនវាយពាក្យ ABC ពន្លឺសុខភាពចូលទៅក្នុង YouTube ទៅវាយពាក្យថា ABC ពន្លឺសុខភាព ABC ហ្នឹងជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពណា ABC ហ្នឹងគឺអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាអក្សរខ្មែរនៅក្នុងហ្នឹងមានច្រើនណាស់អាចជើងចូលមើលទៅបើសិនចង់ចេះចង់ដឹងផ្នែកខាងសុខភាពយើងវាយស្រាវជ្រាវបន្តទៀតទៅ ឧទាហរណ៍ថា ABC ចឹងដកឃ្លាបន្តិចទៅជំងឺអីជំងឺទឹកនោមផ្អែមលើឈាមតម្រង់នោមអីចឹងទៅមានអស់ហើយមក complain នៅក្នុងហ្នឹងហើយចំណែកប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនងនោះយើងមាន Facebook មាន 2 មួយគឺប៉ាងលីហើអសរឡាតាំងមួយទៀតគឺប៉ាងយឿនអសរខ្មែរចំណែក page នោះមាន 3 page នោះមាន ABC ពលិសុខភាពឈ្មោះដូច YouTube ដែរហើយ page មួយទៀតឈ្មោះប៉ាងលីហើហើយ page មួយទៀតប៉ាងលីហើ ABC ចឹងយើងមាន 3 page មាន Facebook 2 ហើយនិង YouTube 1 ទូរស័ព្ទ 3 ប្រព័ន្ធ អាចទំនាក់ទំនង បាទឥឡូវនេះយើងចូលទៅកាន់ប្រធានបទប៉ុន្តែក៏រំលឹកនៅគំនិតគួរពិចារណាផ្នែកខាងសុខភាពនឹងមិនភ្លេចទេទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយនិយាយពីរឿងការដោះស្រាយសុខភាពឬក៏ការថែទាំដោះស្រាយក៏ដោយថែទាំក៏ដោយត្រូវមានគោលការណ៍ 5 ចំណុចនេះជាកត្តាសំខាន់បាទគោលការណ៍ 5 ចំណុចនេះជាកត្តាសំខាន់ណាបងប្អូនណា ប្រសិនបើយើងត្រូវការថែទាំរាងកាយយើងឬក៏ប្រសិនបើយើងត្រូវការដោះស្រាយត្រូវតែមាន 5 ដឹងទី 1 គឺផ្នែកបំប៉នកោសិការាងកាយទាំងមូលត្រូវតែមានផ្នែកបំប៉នព្រោះកោសិការបស់យើងហ្នឹងវាជាសត្វយើងហៅថាសត្វអញ្ចឹងវាមានជីវិតអញ្ចឹងកោសិការហ្នឹងវាត្រូវការសារធាតុបំប៉ន មិនអត់ត្រូវការទេយើងហូបរាល់ថ្ងៃហ្នឹងវាត្រូវការវីតាមីនប្រូតេអ៊ីនរ៉ែហ្នឹងទៅចិញ្ចឹមកោសិកាទាំងរាប់លានកោតនៅក្នុងរាងកាយយើងហ្នឹងណាចឹងហើយមនុស្សម្នាក់ម្នាក់មានកោសិការច្រើនរៀងៗខ្លួនរាងកាយហ្នឹងផ្គុំទៅដោយកោសិកាដូច្នេះកោសិកាទាំងអស់នេះវាត្រូវការអាហារដែលវាត្រូវការហ្នឹងគឺអាហារបែបលក្ខណៈសារជាតិបំប៉ន ឯទៅរោគជាតិបៃតងណាមនុស្សយើងវាឲ្យមិនគ្រប់ទេកត្តាឲ្យមិនគ្រប់នេះឯងដែលធ្វើឲ្យរាងកាយនឹងវាចេះតែប្រែប្រួលខុសប្រក្រតីនោះឯងណាដូច្នេះទាល់តែយើងផ្ដល់សារជាតិបំប៉នឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ណាអញ្ចឹងចំណុចទី 1 គឺផ្ដល់សារជាតិបំប៉នហ្នឹងក្នុងការដោះស្រាយក៏ដូចថែទាំទី 2 គឺលាងសម្អាតជាតិពុលដែលមាននៅក្នុងឈាមនិងក្នុងពោះវៀនណាត្រូវតែលាងចេញ ពោះមនុស្សម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងវានិយាយចំរាងកាយមនុស្សវាដូចជាគ្រឿងម៉ាស៊ីនអញ្ចឹងបាទមានកន្លែងដែលត្រូវបញ្ចេញជាតិពុលកាកសំណល់ចោល
Đấy, ấy bởi dương ọt liêng ọt dành cháu xâm át cháu thử mạch vì xung bay tạc đại cường mà xin phó với đâu khấu chứ cho tôi mò rèn cài bởi dưỡng mình chỉ cường mà xin mình chặt đại phó năng cái đấy nên chẳng trâu tôi xâm át chành xâm át nó cứ miền xâm át khăn ông phụ viên thống nâng xâm át khăn ông chìa mà nó gạo tập này liêng xâm át chết bùl nâng ở quay quay để dân trâu thuớ nó rèn cài dân trâu tình chẳng bởi mình chẳng tới chết bùl là ngay bay khăn ông khuôn là lời là về nó mới bạc bò tạo đoàn mục nghĩa tầm rộng nôm thờ mới chẳng tất á tí bây này bạc lâu chiếm bùng rít ta sai chiếm ôi sai sai chiếm nó rít thông bố mà nụ nhớ về miền sai chiếm về miền chiếm đài bệnh bàn đôi chìa rụt dân bệnh bàn đôi chìa lâu thông nó quát quen đâm bây đất trình chun nấu bộ bộ xa để chết bầm bò năng anh bộ bộ tức bộ bộ oxygen bộ bộ cả sầm nol bùn khôn đường cài năng cứ chiêm mắng trên nét đắc quạt khoai nó dọc tàu cả lấy để tàu chụp rót chảo để nó chiêm nó nét đắc ta chiêm về miền sài chiêm bắt tay sài chiêm mà chiêm đi về tay từ miền bắc nhá và kích mình sâu phớt để bị bùa càng là dương vây dương càng là chắc và càng từ rùm tô nó cần tài ste nó cần tài rưng sợi dây chiêm nằng đơn chẳng ngà đầm nơi chiêm với vọt sô lê đôi chân này hơi ban dưỡng cao miên chìm ngư khôi bộ phòn chiêm rất sọc bẹp dáng chùm nốt ni ấy để trâu tài tài bác lâu chiêm và trâu tài bác lâu chiêm đầm bấy ôi sợi dây chiêm nâng vế vì đa ban trâm trâu vì rõ lo rõ luôn vì rít thông chiêm bún khôn ông cao chiêm rốt ban cực rõn đọc căn sợi riêng cái đấy chẳng cô cá thở tập bác cái đạch hạt đó phần này thì bốn phần này bằng cao oxygen nâng phần này bắt đầu tức sạp tạo đó riêng cài tức hay nâng oxygen nâng riêng cài dưỡng thử ca chạm mạnh mình ai chào là bà nè nế bố anh ấy chỉ thoa mà chết mình đu dưỡng vô mùa đòi xa cho oxygen hay nâng tức bỏ admin tức admin oxygen tạo bạch á chẳng thử bắt đầu nó tức sạp bất bật cắt nâng cho oxygen ở bán sạp bất bật cắt ở bán lọ bất bật cắt nế nâng phần này thì bốn phần này thì phạm bổng rừng bộ phần cà phìa mà nó dẫn về miền bộ phần cà phìa riêng cài nâng chạp bị con ngài rồi hốt cho đó mà nó bình quay nâng đâm bấy tục tùl và tục tùl nấu bộ phụ mê rốt bạc trí để chỗ màu phần này bộ phần cà phìa nó mới thật lẽ dân khăn phì thì rốt tâu rồi hốt đó là quay cả đá nó phải chạp quay cả đá cho hòa bộ phần cà phìa nâng ạ và chạp đâm thật lẽ ai nhạc lắc thật lẽ tăng đâu không mê nhưng có miền đây đôi sao cả tạp xin xin cho là tiết trong chùm nói đi hơi để mình đu vi cả đá lần lơ chú là dụ xam sập xam pram xe ấy nắng chùm ngư cao hết màu bà đá bà cả vua bọn cao bia giúp tục lên chùa việc sau ấy đấy chẳng hỏi chùm ngư chỉ tu tâu nắng dân khơi cao hết chùm buồn mà đi mình đu vi cả đá lần tàu rồi hốt lọt vui chả nắng nắng mau bị thật lẹ bọn cao bia đôi chứ đấy dân trâu bầm bùng răng bọn cao bia nó ngồi khăn lần vĩnh đấy chẳng cô ca tiếng pram chùm nói này anh đây là một nụ mà cô kịch cụ đọc sài nè chứ có trâu ta đọc sài nè mình chứ có trâu ta đọc trâu ta thay toàn đây nè thay toàn đôi khi đọc sài hay là thay toàn nó cứ cô ca ta mùi để dân trâu thuở nè và chẳng đi chỉ cả đặt tuyên đó bong bong phụt bốn bỏ sân bong bong phụt bốn ăn vọt cô ca thay toàn bụng rừng riêng cài nâng ôi khăn tạm rỉ ăn vọt cô ca pram chùm nói đi nó cứ tham mình nghe lẹ luôn chư đi hay xâm rạp nẹ để chư hói bà ạ nó vọt cô ca tèm pram cho nó có ai đang chia vinh lươn đài nế chẳng cho bác cô thua ca bình dồn bình ấn à lời chô ta đo chùm ngư cửa nông bà mặt cửa nông bà mặt chẳng ngư đi cho bác thua lọp bà ạ thật bài bình dồn mà xa hói bà thè lời đi thua ca thật bài bình dồn mà xa thiệt bọn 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 có thua lọp đăng thua lọp lư đấy cửa khăn ông bảo mặt nó mới tự rút đắng đó đẹp dàng lấy bảo biệt là gallbladder stones gallbladder stone cửa khăn ông bảo mặt cửa khăn ông bảo mặt cửa bảo mặt rưu hạt là cửa khăn ông bảo mặt nó cứ chia xa rật hết có rừng bị tức rùm lê à hà đẹp cát lớn nâu khăn ông thong bảo mặt cửa khăn ông bảo mặt nó có cát chanh bị xa rật hết cát xa thiết có rừng nó có rừng nó bị tức rùm lìa hà tức rùm lìa hà nó sẽ kê tử
tức rum lấy hà nó à tức bỏ mặt không ai bà tức bỏ mặt nó về về cọ á bà về cọ mà đong tịch nó bùn đóng tới chia cùa nên hà tức cùa bỏ mặt nó ai chẳng sao phải toàn cùa bỏ mặt cứ chia xa thiết cọ rắn bị tức rum lấy hà anh nó sẽ bị lấy hà tức bỏ mặt nó chẳng việc cọ à bị tức nó đại cát lá nó không thong bỏ mặt thong bỏ mắt cứ chia sẻ riêng tội mối miền riêng mùl trở về nâu khảo thơm toàn bà thong bỏ mắt nâu khảo thơm chọp thơm nâu khảo thơm nâng nâ, riêng mùl là mùl trở về nâ, mẹn mùl thơm nhé mẹn mùl, mùl đôi gọp kli đấy mùl đôi phải khăn nâu chẳng hả bà thong bỏ mắt túc tức bỏ mắt hào thả bàl này phải sáng lấy bà biệt bàl à, nâng cứ tức bỏ mát đây để trâu hô chôl khăn ông phổ biến tốt đầm bay rùm lê hà chia bì xe rùm lê khánh ở tàu chia acid khánh hào thá phê thi acid nế và chẳng nâng bong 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 skoa lấy thong bỏ mát nâng cứ về nâu kraum thalaum nâng toal khăn sạch đầm nâu thoa mát thalaum dưỡng về nâu kraum cho ân dân y khăn sạch đầm ấy là thong bỏ mắt viên đập là thong bỏ mắt nó cứ bên đâu chụp thầm nằng cầu nằng nè nó thì tăng bỏ vía đó ấy tức bỏ mắt nó về ba về cả về miên tranh bị thầm nè nè phải tranh tức bỏ mắt nó chồ con ông thong bỏ mắt chẳng tức đầm bấy và lên tàu rùm lề há đầu bên là dướng miên cá từ tua tiền là hà đó chẳng hết bàn thong bỏ mắt nó vừa to thẹ máu chụp chỉ môi nó phổ viên tôi ba cho mùi năng nồng nồng có bài cò của viên tội chẳng ấy tật vào mặt nó bên tôi này ti tao rụm lê khánh nó tao rụm lê khánh ôi khái tao chia acid khánh cái hào thật phải thì acid nế chẳng bong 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 vô lên á và à vô ba nế mà tới vô lại đó cửa vào mắt với cao nâng thông vào mặt này cao này nè mình này nè cao chênh vì nè cao chênh vì à tật vào mặt nè và ấy tật vào mặt nó với đâu không thông vào mặt nó sẽ bẹp tao rụm lê hà ai rụm lè há tam này vậy cả hô chôn tục nông thong và tôn thong bộ mặt đang đại chua và sọp cái này nông bộ viên tội nè chẳng hà dương nó dương được tua tiền bị mót bị cặp bé cần rụi rò nè hơi bán vía hô tục cần bộ viên tội những trâu cần hay nè để cần nó cứ ấy kế cứ tức bộ mắt hay đang ong dím pí lùm bè nhỏ nè ong dím ở tàu rụm lè hà ấy đó phê là tức bỏ mắt nó với tao rụm lê khlánh nè chế bị xe rụm lê khlánh đầm bấy ở khlái tới chế xịt khlánh xe mẹ bà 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 nâng cửa đừng mơ cái đấy nâng cửa bỏ mắt hay bong bong bồn bà có chế thlọp sko lấy khlá rừng khlá tùn này chẳng hả đó à srei tổ lơ nè riêng cài dương bà phía chả ta cửa hay rừng hay phía chả ơn ai kêu chẳng ping chẳng được bảo nào kêu bỏ mặt đấy nè, và lấy dùng mà rụp này cái nhé, cái rụp đấy, này, này cứ chỉ rụp thầm đấy, chẳng thong bỏ mặt nó còng thầm nó toal, và ai dùng mà rụp hàng này cái rụp thông vậy, này thong bỏ mặt này kêu, ai kêu nâng cao là bảo hồ thẹn màu nó còn nông tôn à tôn plau bảo viên nó, vì ai ste hả nó, ai ste tật bỏ mặt, đấy, còn là tật bỏ mặt về hồ tam nó đôi khi chẳng bà hồ tam nâng bà màu căn bộ viên tổ chứ đập bay màu rùm lê hà nâng chân rùm lê lạc cả nạ nâng tức vào mặt lấy dân mưa tức vào mặt tức để hạ thập ba lần tức vào mặt chia là bài solution đây là phần lớp lớn nâng bình chênh đòi thờ tức vào mặt nó chia là bài solution bà này tao lê khá nế chia phần phê tức là bài lê khá nế và cái nông lý cái này chả ơn xa được thiết đó cái nông năng nên gọi là bài solution đấy đây là phần lực lớn đứng bình chánh đòi thả lợm và này thả lợm nẹ phần chánh nẹ phần lực tức vào mặt năng ấy nhé tức vào mắt túc tạo đau xa được thiết chỉ chả ơn đôi chìa và bài sols và umbalacid nhé phospholipids prophet khlanh phospholipid cholesterol khlanh cholesterol và conjugated bilirubin sar thiết bilirubin sar thiết bilirubin chia sar thiết po lường nè đây chia sar thiết cao chênh bị cao bằng bay crop chiêm của họ mới đó và nó có thấu nó có nóng tức vào mặt đằng này electrolytes
electrolytes nè sa rat thiet electrolyte nung mien popu sa rat thiet dael pakaot chiet chok vi mien ion negative hay nung positive nè a nung ke popu nung gao electrolyte hay nung tuk hay nè anchang sa rat thiet 5 mo ba sa rat thiet 5 nung ke 5 yang nung mẹ tiệp bộ mùi giang nó miễn là không tức bộ mắt nó cung tạo đói xa để thiết tiếng bộ mùi giang nâng và chẳng nâng bộ dồn chun bong bong bộ ôn ở dồn bị tức bộ mắt nâng chẳng miễn bà là xít đây là thập bài xo nâng miễn phospholipid miễn cholesterol miễn bilirubin miễn electrolytes miễn tức chẳng pram chùm nốt nê bộ mùi chùm nốt nê chia sài miễn pram nê nâng chia là bài solution đây dân hàm thật tức bỏ mặt nhìn đấy bà nâng bong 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 squall tức tức bỏ mặt nâng miền xây khả nông nâng đấy bà nê dân mơ rụp á kê nhé anh ấy tức bỏ mặt á nê nê bò riêng riêng khiêu nâng á bà tức bỏ mặt chạy xa đáy nhá nâng á bà tức bỏ mặt chạy xa đáy nhá dân rụp nê rụp bằng hai anh phí cá hô tức bỏ mặt tóc cánh phổ viên tối đầm bấy tàu rùm lề hà nhìn đấy bà nâng mũ là hết cao cruo vào mặt chẳng bánh bong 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 squall tẹt tôn từ nâng cruo vào mặt nâng đấy dừng đằng ấy của squall hơi hay tẹt tôn tức vào mặt của dừng squall vào mặt của dừng squall thay một bộ squall phổ biến tôi cho dừng squall nâng sẽ ray riêng nâng flop squall ở hai khi ông bạn có thay thì bài phần vô clac clac từ tiệt còn ở lâu châu từ đó cruo mũ là hết cao cruo ở lâu mũ là hết cao cruo cú bỏ mắt cắt lăng đời xa cả ta chân xong bị chồ khné nè cú bỏ mắt mà men mau bị mũi cắt ta đấy cắt ta chân xong bị chồ khné chơi dùng mờ là bài solution bỏ viết bỏ mắt mình bỏ mũi chùm nội nóng bà vì men men tức là tê ná men vì men là bài bỏ viết rồi đòi tiền tức nó bỏ mũi mùi xa là thiết nó không tức vào mặt là ngay và lấy dương mơ cụ vào mắt cắt lắng đời xác cả ta chả lắng xong và chủ khá nè tìm mối tức vào mắt tức vào mắt tức tất đói cholesterol chả lắng phê nè cái đấy vì miên là cholesterol chả lắng phê chá thôi mà đá vì miên cholesterol đây còn đây vì miên chả lắng chủ phê nó chả lắng chủ phê chẳng việc có cắt tới chủ cụ hắn ai máu phí chùm đạch đằng chúng nói tí tức bỏ mắt nó tục thật đói xa là thiết bí lì rạp bình nó chả ơn bê cái đấy và xa là thiết bí lì rạp bình chả ơn bê nó có bùn bỏ đống tới chìa cửa chúng nói tí bấy tức bỏ mắt nó hô mình ốc bị thong bỏ mắt nó là dạ bê dù bà này thao viên nấu trăm nó về ọt hô ốc hết bà ọt hô ốc nhưng chẳng ca cất lăng cửa bỏ mắt nó cứ cất lăng đời xa cả ta anh chẳng cả ta vì miễn cholesterol lắm chả ơn bể nó không nông tức vào mặt nắng vì miễn sa rất thiết bilirubin nó chả ơn bể hay tức vào mặt nắng ai ớt hồ ớt tiền bà ai ớt hồ ớt anh chẳng về trầm tục nữa hay trầm tục nó men nâu nâu mà khai pi khai đấy mà chả năm pi chả năm mà rót chả năm rót chả năm hay cả ta bắt thêm nâu nâu bộ bộ cholesterol đại cả lần bắt chạm thằng ngày nắng nè bà thay em chôl tiết à miên tràn hơi miên rung bà chôl bà thay em tiết chẳng hơi cà cợt lần nó cứ việc xăm khnê xăm khnê bì cholesterol nâng phong xăm khnê bì xa rà thiết bilirubin nâng phong xăm khnê thông thao viên nâu dù bế hay nâng xa rà thiết mà chùm nôn tiết miên tăng phospholipid miên tăng balsol miên tăng cholesterol miên tăng bì bilirubin nâng nên chẳng ca đại vì miên chủng nuôn xa là thiết ở trong trạng phế vì nóm ở cọc cao tới chữ cru bẩn tích mà đòn bẩn tích mà đòn nè và nâng trong phải dỗ chun bom bom phụ bàn chìa bắn á phụ thoa mà đá vây vây miên đấy bằng cầm ở trạng phế hay nẹt cao nẹt cru phổ mát đang đòi xa về trạng phế chẳng ta về trạng phế thế nên miên là cholesterol nó ở trạng phế miên là bilirubin nó ở trạng phế hay hô mình ở thiết cho mà đã bị tàu hô ớt là mấy tàu rùm lè hà ô bà má ra tức bà mát về mà rồi phía rối nó tàu hôi ớt nấy tức bà mát mấy màu tiết ra thà ông nẹ bằng chánh phần lật ấy chánh và bà này là lớn nó tiêu là mà rồi tức bà mát về hô bàn ta bà má nó tiêu là bàn ta hà sư phê rồi rưu cổ học sắp rưu cổ chất sư phê rồi chắc là tức bà mát chả nắng
việc xong chỉ mới là tức vào mặt thầm mày nó trăm chỉ mới khi nào khai rộp cho nằm và nâng tìm phát có cá tự chức cửu nó tìm phát đó nè và chẳng hỏi ca cá lực miên cửu vào mặt nâng đôi xa mô là hẹt nằm mô là hẹt thả về miên cơ lê xa lo nó cho anh phê miên là xa là chết bì lê rơ bì nó cho anh phê nó tức vào mặt hô mình ở bì thông vào mặt chẳng cá ta tiền bày này anh nó bật to miên là dạ phê dũ tìm bóng phát có cá tự chức cửu hơi đừng thua ở là liếc bởi cửu bên chùm luôn chả anh bị đồ chứ tu tớ ca nó cao cửu hả cao cửu không bỏ mắt đấy đôi chứa ạp sâu kích bị cao rồi liếc đi và vì vô mà đuôi nhớ về mình bàn đăng luôn mình bàn đăng môn thật luôn ấy nhưng mình cửu đi nhưng chắc là cửu nó cao hết màu căn khai căn chân nam ơi tích chẳng tớ rồi hốt đó pinh thong bỏ mắt đó pinh thong nó cửu nó chạp đâm hô chôn mất lẹt stia đó stia liếc đấy dương chả ơn hùa phê lên chăng á bà chả ơn hùa phê lên chăng phê chả ơn chả ơn tục ở nền bè hả nâng chẳng hãy tập xìa bà chẳng mấy mẹo vẹt cắt nâng ảnh bà nâng chăng cổ phô mát cắt lại xa chẳng cái nếp nè mở rút bó bóng bóng bột bốn à nâng viếp xóm bà chô nó có nông nâng xóm ất bà chô cái nê thử có cả tư chức cổ nè miền xa là thiết chẳng bàn mà nâng phô mùi chùm đôi nâng xóm bà chô cái nê thử có cả tư chức cổ lắt tập hồi này cá miền cù và mắt chân bể nè lấy dùng mơ nè lắt tập hồi này cá miền cù và mắt chân bể xua thật bớt bạc cá cù và mắt chân bể đang tự dạng bệnh cù và mắt chiaประเภท chấm ngữ ôn bản lái du khai chăn nằm nè việt ban chấm nai pê bị đắp tàu mà phơi chăn nằm không cá cá cù và mắt mình tích chứ bong bong bốn bốn mà rương cá cua của mặt mùi đấy cứ ăn miền cá màu vì mình sờ mình hay dân thời tục dân ngọt đấy sần xăm đấy dân mơ mơ thấu cá pê đọc tàu một đọc tàu một hay chăn mày đâu và mình tịch chăn mày đã cái đồng can xăm bàn cua của mặt nó nghe đấy lắm đấy dân chọn bàn sấy cũng bán đấy toàn xăm này cái đấy còn là mình lúc hiện chán sần xăm mình đang khua đấy rồi ngay ạ ọt đăng thạc luôn ấy đang miền cù vào mắt đấy rồi ngay đang mà nó phía trắng cứ chăng ba đang ở đây cù thật nặng hay về ao sẽ nhá nó về với thôn bà đây trở nên chăng nè chăng gì đạp á đạp ta cù vào mắt chia vào phía chìm ngữ ôm mình lái du khai chăn nằm việt ban chìm này pế bị đắp từ một phía chăn nằm không cá cả cù vào mắt hay được như này hỡi về trở nên tệ cắn từ lơ mà nó hỏi dụ sai sập chăn nằm là cái đấy ở sâu khmê dê chờ là chập bị xài lần xàm pram lần và sâu miền khmê cao thế hả vô khmê viên xăm toàn cục chùm nuôn ba khmê viên toàn cục chùm nuôn chắc với cục ai là mồm cục ai nế vì chơi bật phê chùm ngư nghiêm ngắt mình bằng hai sẽ nhá nụ tê lưu tra tại cục miền chùm nuôn chả đàn bế thua ở stia thong bằng hô tật vào mắt hơi bằng co cà liễu tớp viết bằng hái sẽ nhá ở dương đằng bàn ba chờ là nắng chờ là chăng chờ là ta cà màu cành khay cành nằm chăng màu đó là pel ngày na muối ba viết nén pe nấu con thong bỏ mắt ta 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 viết nén pe hết viết thử là thẹn chuột nấu thong là ngay đòn chăng viết tia hạt tức bỏ mắt nó bằng co cà liễu đầu ba liễu thong bỏ mắt liễu cù bỏ mắt đằng cái đấy hay cả đôi chị sô ta sô bô nè cá đó bong bong bốn và tam bò miền máu đó và bố anh nó nguyên dăm dăm cổ bực khnien đó nó rọt khay rọt chăn nằm thủ mỏm bán được dễ lý sao chẳng thà bị đọc từ một phây chăn nằm nhưng mà miền tây chăn nằm ấy chẳng chọn bán ai cũng bán đấy phần nào lâu nó có buông còn dăm ấy nó gọi đằng khluôn chẳng phong và chẳng về chia một phây chìm người nghiêm ngặt mình bằng hai sảnh nhà đầu tiên lúc ra tại miền cù chìm luôn tràn pe thôi ste thong bằng hố tật bằng mắt hơi bằng co cà liễu tới bằng hai như ruột sảnh nhà ở dưới bàn đằng cái này nè to to ste chẳng ấy bàn bàn chập đằng chốc liễu chốc bàn đằng thảo cù bằng mắt nền pe thôi và đằng chẳng ruột sảnh nhà rồi liễu cù bằng mắt là lấy dương mình ruột sảnh nhà và ai ruột sinh nhà nó chở này chở lâm chở mui gặp cái pè tiết đó bằng bằng bốn bốn chở lâm chở mui cái pè chở lâm chở mui hàm pu chở ngư bộ bòn đập lề hàm xem xế chở lâm chẳng tiết đó bùa bị chư bắp hạ bài kia bắp này chạm che chạm tại chư phải này càng đâm chở đàn chiến phải này đâm khay phải này càng lừa
và phần này càng đâm từ phần cáu và nó từ chiều này vụ viên đi đây và chân rụng sinh nhà liệt cơ rụng không bỏ mắt nó sẽ đạp tới cái đấy chứ chắp liềm chứ sinh phục nó chứ chắp liềm hơi chắp đâm chứ sinh thúc vào đầu chứ sinh thúc bạn này chứ vô à, nó dừng lại chân cái đó chân chứ chắp liềm chứ sinh thúc nụp này càng đâm càng lớn này bùa và càng đâm càng lớn này bùa nó bạn này ta phải cầu chân gì đi nó chân về mà đông thơm mà đông tức vào mặt nâng mà đông thong vào mặt nâng bà nâng chân bằng bằng bột bột khơi nhé đó chư chắp căn tệ khlắng bê đằng hàm bê đọt đằng hàm vềnh vềnh riêng đào tục nón rư krom sma càng sẵn đẳng bà nâng càng là chư chắp tâu dương đọt đằng hàm mới chư ấy đâu chư rồi hốt đọt chọc nọ sma dương nâng bàn là krom nâng á krom ả sạp chiêu nâng càng sẵn đẳng nó bộ vên đâu mà đông vào mặt nâng chư nâng với bạc ra vên nâng ấy nè chân nâng bằng bằng bột bột chế rốt cầu chẳng uất miết à rắm chẳng uất uất mình chỉnh ba à kêu một mắt đấy là liệt ấy chọc ấy chư chư ấy uất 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 ở chỉnh ba uất ở chỉnh là chỉ tu đâu chân bằng bằng một bồn đó và uất ở vệ vọ nó bắt đầu mình miết ấy chỉnh nè chẳng uất tích chẳng ọt tích chẳng uất tích chẳng ọt tích ấy chọc ngum và sầm khán chư ngum chọc và chư sinh thúc ngùm vô và đó tự eco mưa đó bạn đăng thở kêu một mặt bà đây và krun men pe class bay lương lương bay bay lương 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 phần này phần này là lương thì sai bay lương lương phần này và men men pe class nó cứ là krun nó krun này krun uất rốt cò trong uất nó vừa cá miên này, phần chúng cá miên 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 này tiệt miên bạch lương tiệt lương phần này tiệt, nè phần miên nẹt lá cọt lương này, và cọt lương rồi sao về lia ấy về mình chỉ stia, về mình chỉ stia, từng bộ mặt ấy trở nên nát, đại chẳng về mình sao chỉ lương bạch lương phần này đi, tại bị chọc, nè, ấy cồn nó cứ tay cho miên này, và nâng bằng bằng bột bột chép đó, ham pu, mà mình bạc tăng pu đội miền chào chào ơn cái đồng pu và cái đồng của mát đang chăng bong bong bột bột ruột sinh nhà về về ăn coffee đừng nhầm vậy chứ thà và hạ và hai chiều mới đừng ruột sinh nhà là bò rồi liệt lùm pé nhá cứ và hạ hai cái này nè mình sâu khóc này mà anh tí nè chào ơn hầm pu tăng pu nè bọt trường mình chăng bọt trường đấy ban đầu ta tăng là hầm mình chăng tăng và nên sinh nhà đó và bắt chướng rịa nè bắt chướng rịa rư có lê mụ mình rưng hay miên pò lương sral ba lê mụ rịa mình rưng nè chúng cá nè khlá rịa chăng tới nè khlá ọt rịa đấy pần vì mình rưng nè hay pò nó pò lương sral nè lương lương sral đó sát tức bọ mặt ba tức bọ mặt đó chrần nè nưng ba chăng nưng bạch chún bong bong bạn chriệp tẹt tông tàu nâng nè cướp một mặt nó miền ruột sinh nhà chăng chăng đập ruột sinh nhà tới nữa ruột sinh nhà chư phliếm nó chư sinh thúc nô này càng đắm này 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 càng buông càng lơ nó chư càng là khắng càng tẹt đọt thành hầm về với riêng đá đọt nó được cái ông sma ruột coi trong uất miền rắm trong uất uất mình chênh nè về bên đối uất to chấm đấy anh ấy ở đây vệ vợ uất ọt chênh nhá đó bà bạn crôn miền pe class bay lằng lướng này lằng lường nè và hàm pua mình bắt tầng pua đối miền sao chơi cái đó bật trường tao rẽ rứ co liềm mũ nó mình rấn hới po liềm mũ nó cứ lường sào và đang chia lẽ cả nặng này group mà mát đây bằng bằng một bốn ta nó nạc là phải chôm cả group mà mát lấy sum đố xua thả nè nạc là phải chôm cả สตรีประชมการกรุบประมัดจราจรเชียงบรอกรุบประมัดนี่สตรีประชมการเชียงบรอให้มูลให้ได้บ้านสตรีประชมการเชียงพวกดอยซาแต่สตรีกอดมันเซาเชียทัวการรุมเลียคลังบานจราโดยบรอเร่บรอกอดทัวการเงียทุนเดินจังอ่ะคลังนั่งมันเซาเนาเร่
và cá na khăng miên cầm rất tiếc cướp vào mắt có thòi đài nên chẳng chẳng sẽ thấy tại kêu khơi thằng sợi nắng chân cá chiến mà được pro nè nên cứ nẹt để bị chôm sợi chân chiến mà được pro và tivi cứ nẹt thoát và nẹt thoát độc phù nẹt thoát độc phù không bị chôm khăng đời sai cholesterol bị chân nè nên chẳng dừng bị chôm cá cướp nên chân nè và nẹt thoát nâng chẳng dễ ta phía chân chư đứng nẹt thoát và nó mấy thằng nẹt scom mình cao thế nè nẹt scom nó cao thế và còn là tập hiện chân nó dừng dễ tập hiện chân và nẹt mình hạt pran và nẹt mình hạt pran nó có bị chôm cao thế nè nẹt cục của mặt đằng nẹt bằng bột bốn phù với ở lý cholesterol nẹt cho chất nhà mà há khăn chân nè há khăn nhà há chiên nhà há chai nó ngót bạn này và dễ chấm thả hà để miền sạch khăn chân nó à nó cứ bị chôm cật và bị chôm cật cái đấy dừng đập mưa nó không tức vào mặt mình miền ấy mình miền cholesterol mình miền phospholipid nữa khăn phospholipid nó hay đang cholesterol nó hay đang sao thiệt đập xây thiệt nó bị pun đông chỉ mùi cái này cật thì chỉ cua nâng chẳng nẹt để hộp nè nẹt để hộp à ha khăn chân à ha sạch nè à ha cây chân này chân để miền khăn nè chân nó cứ thành nè nó bị chôm cao cholesterol hay là cao cholesterol chân nó cũng bị mắt nó cứ bị chôm cao cholesterol nó bị mắt đâu vậy đấy chẳng hỡi dân thật yol và thật yol và à lời dân dây pin mình nuốt đè mình nâng bàn bị chẹt xa chết bàn bị chẹt nữa thằng mình nuốt na đè nè na khá đè chết rồi nè na khá đè đè bị chôm cao cholesterol bị mắt đó nè chẳng stray nè thì pin nè thoát tí bây nẹ mình hạt pran tí buôn nẹ cho chất à hà khlanh nè hà chiên cha à hà khlanh xê nâng và lấy chôl tật đón chia bào mà đòn lấy chôl tật đón chia bào ta ở thật chia bào mấy giờ cổ rục nông bỏ mặt chia bào cổ rục bỏ mặt tí mối cứ tam rỉ dạ cao việc cắt nâng bà sân cổ rục chân chư chập khlanh nè cổ rục chân chư chập khlanh ọt bắt thời sự cung vận toán cứ miền đồng việc cắt năng tề, nè chẳng phải cái thọt cái cổ mờ cái hồ hai sọc rúp vừa cả việc từ nè nằm bị ấy việc nó chả là cắt vô bộ mặt chảo và cắt bộ mặt chảo mới nè típ bà cung nó tôi vận toán chưa chập tề nâng bà tham pet nè bà tham pet đó lep nằm bị rụng lệ cung nâng bà đá hay dùng bà bật lên tập hồ thọ mà chết bà bật lên tập hồ thọ mà chết om tới chụp bụi khné nên bị chặt chun bong bong rồi ở bản chỉ điểm chấn đó chấn chấm nói tì mũi tì pí ở đằng sau tôi lưới chấm ngư đằng phần nà ở việc cắt kêu phẩm mắt đấy cắt là phẩm mắt cháu nó phải trở lớn nên chấm nói tì mũi đối bàn lượng là ứng chấn và cắt vừa kêu nó vừa ping thong phẩm mắt ấy nè chấn ở bên thử tụng ai tiệt đấy thử cắt cháu đại kha đây và đang trong bị chặt chun bong bong ở bản chỉ điểm đi chia vị thị sản đại kha việc cắt kêu phẩm mắt đằng kề việc chấn và cái cắt chấn bà tí pí prau thnam pet ruom chmuoy nang aha bom pon ba jeung prau thnam pet dambei chmuoy knong ka rumleay kruoh ba rumleay kruoh pamat nang jeung prau teu hai prau palitaphol ni teu chmuoy na palitaphol nang pakae ba prau teu keu kruoh pamat ke cham baich prau nang prau chuop hai dak thnam a chuop nè nâng dân nâng khơi nhá khơi lạc tập hồ vì thoi cửa nâng thoi tích tích bà tay tao chăm thả ca phía bao màn mê này dạ bê khlây thế đó rừng cửa phẩm mắt đấy ọt mên prao thì dạ bê khlây tao rùa chê tiếp bầm phót bay khai lần lư bay khai từ bầm bùi bầm khai từ mình chân nằm ấy tư à nâng bàn ở nâng không cạn đấy dân prao lẹ cả nạ kẻ hào thả prao thả nắm đầm bay rùm lê cửa hay nâng prao bà lạc tập hồ chùm đó chì nè dân ta cà phê dù ọt phim phim bà nè nè còn đây là ca chư chập ca ấy nó với ai thu thoi ấy bà sân không cạn đấy bị tội tái chứ tại bà không cạn đấy cua chân bị chọc sân thúc vô thòm lên bà nói à nên cứ miền tại việc cắt đôi thằng lừa chấm đôi thằng lừa nè à chẳng chấm đôi tivi nữa cứ chấm đôi chìm xiệp bào bà xiệp bào nó cứ đôi chấm dây chân prau sốt mọc này tới hỏi prau political là chia cái ta chăm bánh nè bà phải lên tập huấn bên spirulina maca nè bà ấy ấy spirulina maca mà trâu chỉ mũi cua mặt nè bố cua mặt cái đã hộp khăn thì tòm khăn
nè to mà ha cây chay nè ha cây chay to mà ha khánh to mà ha chiên ha chá to nè chấn cứ trâu cá xa để chết bảy tòng nè trâu cá xa để chết bảy tòng nè chẳng hãy ban spirulina maca này mà trâu chưa mui nâng nè để cả group của mặt nâng ở Easter C nâng cả đói ai chỉ xích cả đói tức chlorophyll cả đói và chẳng pra tiếng pi bập hết ba này thà ở sốt đầm bay tàu rụm lấy crew nâng cả pra và lật tập hồ cả pra nâng nông cạn nấy để crew nâng đầu tàu ta và đầu tàu ta và nó chăm thà trơ cà phê mình ai pleem pleem ba này té bậc cạn nấy đã bị chọc khăng hới thòm lên bán thử ta cái mày là lần chơi nhảy lần chơi những cứ việc cặp nó chẳng gì chẳng cái nào nó còn không cả để muốn đó mình toán cứ việc cặp tại bờ ọt muốn tế xẻo tế chạy đó là mà là dân eco nó khơi crua dân chỉ ngư fc nhé từ hó đó bà xẻo bị eco cho lăng khơi crua vào mặt thấy crua vào mặt đấy chẳng gì ta mà nu miên sưng là cột kia nó anh còn nó về mình toán thế tục nè phụ chỉ ngư nó xăm dân mơ mơ nè xăm đập từ một phây chăn nắm đó dân kết mơ vì mình bàn pleem pleem này nó mình xăm mà chăn nắm bàn thế to đập từ một phây chăn nắm mình bàn nhưng chẳng hơi sập ngày đi mình đâu chập về dụ xăm pram lần tới cứ ta phải chôm cục bạc kia đó và bầm chứa eco mơ đó cứ sưng từ cục kia nè còn về mình toàn tu từ chỉ ngư ở lìa và cua không có mắt với miên bà đào ai nên sự nghiệp này đây mình toàn prà ấy cua prà na và cua prà mình cua túc ở cả cua thế bảo cả cua ở lôi chân hay chịu chậm na việc cắt cỏ lôi chân đây và việc cắt tung ba tung và bảy pòn này đó phải nâng nâu nằm nó ấy tiệt hồ hài đó và nâng chồng chạy chân đó na chân phải lật phao ở nâng trâu nó mong cua vào mặt ที่ใบอันวัดโกกาสกปรกเพียบประเทศอันวัดโกกาสกปรกเพียบที่มุ้ยพักตึกแผลปลอมพักตึกแผลปลอมจะใบกรูชมามาแผลพักมาทั้งไงมาแก้วมาทั้งไงมาแก้วไอ้บ้านมาขายตัวปีขายเลยนั่งนั่งเตะตรงแต่นั่งกรูผมมัดนั่นนะขนมกาบเชียบ้ายังพักตึกแผลปลอมมามาไงมาแก้วไงแก้วตัวให้จะใบกรูชมามาแผลมาแผลตัวพักไอ้บ้านมาขายตัวปีขายอย่างติดใช่แต่พักตัวพักไอ้ชอบมาไงมาแก้วไงแก้วนั่งนั่งอ่านวัดกูการสุขภาพจมน้อยที่ปีห้ามห้ามอาหารคลั่งอาหารสักอาหารเชียนชานั่งอาหารประเภทคลั่งคลั่งคือได้ขาดบ่พอนั่งยังถึงดังตะกรูนั่งตามปุ๊บไปการเจนปีกับเลสเตอรอลการเจนปีคลั่งนั่งคือเพี้ยชราอันบ่เนี่ยเนี่ยได้หุบสักชราอันหุบคลั่งชราอันเนี่ยเคยเหมือนดูได้การกรูนั่งคือเนี่ยนะเนี่ยทอดดอกปูนั่งนั่งประชมมกคลั่งโดยสากลเมียนคลั่งชราอันchẳng cần là hụt khăn chứ đó cứ miền này thật khăn những việc tàu ban bằng bay đầu thám hay việc tàu hồ châu con ông thong vào mặt chứ đó nè lê chỉ mũi tật vào mặt chẳng việc cá tới chiếc crua vào mặt nè để cá chân pí cholesterol lên chứ đó cái đấy nó trong bị vô chẳng đó chẳng hỏi bạn nhớ tàu tôm đặt hạt nó tàu tôm và hay tật play pom chỉ mũi crua chứ má tàu tập xá chẳng cô ca để ăn được vót nó cứ miền bay chấm nốt นักดอสไลบาร์เซนขนมกันในกรุ๊ปนี้จบคลังสังกรุ๊ปเหมือนต้อนแต่ขัดแหวกัดเนี่ยนั่นคือเตาเป็ดแหวกัดเพลียมแต่บาร์ทากรุ๊ปนั่งเหมือนต้อนทมดมเต็มต้อนจบเลยใจดอนหรือก็จบติ่งตัวบัดจบบัดนะนั่นก็ยังไอดอสไลเนี่ยปัจจัยเพียชราอันแต่จบชราอันเลยมันโตเจให้ก็มันติดได้ผัวมันเนี่ยนั่งเพียชราอันเจเพียชราอันก็รอดบานมือรีเนี่ยเด็ดดังถักโคลนกรูผมมัดนั่นคือท่าตัวอะไรจะนึงจะงื้อน้องกาดได้บ้าตัวจะงื้อน้องกาดจกไอ้บ้าคลังโยมเตนไอ้บันตัวเบย์โก้ท่าโอ้กรูผมมัดบัดอ่ะเนี่ยเรื่องดังมุนมันเงยเด้เรื่องดังมุนนั่งเงยโดยใครทำเงยเดี๋ยวมองไปพวกมันเนี่ยเบนตบานผลนัดไอ้นักอัดบานปนัดมือกรูผมมัดในเต้ตกไอตัวกรูในไปปิงทองผมมัดนักบานจับดำดับจับดำเอาสัญญากรุนก็ดาวหลุดเงี้ยอวดจึงเอาเนื้อชูจับทุบโยคลังไออย่างนั้นนักบานเอโก้เมื่อโอ้กรูผมมัดบ้างฉันจังนะแต่บัดท่าเอาดังมุนนั่งเงี้ยเต้เนี่ยจังกาดังมุนนั่งฉันน่ะหัวเปิลฉันน่ะโจเล็กขณะสังกรูเป็นตอน
hay ta sừng cua một toán với cái miền ấy kéo bị vẹt cắt đó bà thử từ vẹt hay đại khả đó tay khiêm lược dây bị rướng cáp xịa báo bà đòi đòi bà thằng bê tay đừng bật lên tập hồ ấy ở nơi ở nơi cứ không cả nơi dân ấy cô tao khơi cua bà khơi cua bà mát nâng chẳng cái bà bật lên tập hồ ở nơi cứ đầm bày chìa hay bà sân không cả nơi thầy em toàn cao để trong thái toán bà bật lên tập hồ ở nơi đôi kia bà bà đôi kia tay dân mạch bà thằng nằm ấy bà mạch bà thằng nằm bê đi nâng chẳng gì chẳng là thằng không cả nơi thái toán mà nè ta bà miên cua hãy chăm bạch tập bà thằng bì hay cô ca sau cuộc phiếp nước đối ban dây từ đài chẳng cứ thở ta từ tu tiên tức phải bom nó mặc kéo cho bạch cua chma và trăm ngày ở ban mặc khai ta bị khai ta để khắp bảy bốn khai ấy tam chấm nong tam là thập phiếp đại thừa ban còn tới thì pí cứ hám đại khát à hà khai nhà hà chia nhà hà trà nè cứ bẹp bòn sạch khai sạch cứ ở ở hồ với bùa nắng cả là hồ tới vừa rung bật thải ແລະព្រោះវាបកកើតអាគ្រោះប្រមាត់ហ្នឹងក៏កើតភាគច្រើនធម្មតានៅក្នុងគ្រោះហ្នឹងវាមានលបាយលាយគ្នារវាងកូលេស្តេរ៉ុលហ្នឹងມັນតិចទៅសារធាតុប៊ីលីរ៉ាប៊ីនហ្នឹងມັນតិចទៅខ្លាញ់ផូស្វូលីពីតហ្នឹងມັນតិចទៅមានជាតិបាឡេស៊ីតហ្នឹងតិចទៅមានសារធាតុចម្រុះបញ្ចូលគ្នាក៏កើតទៅគ្រោះប៉ុន្តែសារធាតុមេដែលជាសារធាតុចម្បងក្នុងការបកកើតហ្នឹងគឺកូលេស្តេរ៉ុលនិងខ្លាំងជាងគេបំផុត ហេតុដូច្នេះហើយបានគេទៅឲ្យយើងតមកខ្លាញ់ហ្នឹងដើម្បីកុំឲ្យយើងបន្ថែមកូលេស្តេរ៉ុលទៅលើទឹកប្រមាត់បន្ថែមទៀតណាចង់បញ្យល់អញ្ចឹងណាដូច្នេះទៅមានការតមណាហ្នឹងចង់ឲ្យច្បាស់អញ្ចឹងអញ្ចឹងបងប្អូនដែលមានបញ្ហាសុខភាពហើយជាពិសេសគ្រោះប្រមាត់ណាជាពិសេសគ្រោះប្រមាត់បាទដែលមិនទាន់ជាធ្វើទុកអីទេអានឹងជួយមកដោះស្រាយ បានជួយមកដោះស្រាយទៅមានផលិតផលណាដោះស្រាយមកកំភ្លេណាខ្លាចតែធ្វើទុកអីធ្ងន់ធ្ងរចុកទ្រាំលែងបានអានឹងដូចបានលើកឡើងចំណុចទី1អញ្ចឹងថាដាច់ខាតទៅតែវាកាត់ហើយណាបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាការអធិប្បាយរបស់ខ្ញុំបាទតកតងទៅនឹងជំងឺគ្រោះប្រមាទអញ្ចឹងគ្រោះប្រមាទសរុបរួមមកថាវានៅក្នុងថងប្រមាទកើតចេញពីទឹកប្រមាទណាដែលវាខាប់ណាដែលវាខាប់ដែល ខាប់ទឹកប្រមាត់នឹងដោយសារអីដោយសារវាហូរអត់អស់ទី1ទី2ដោយសារតែមានកូលេស្តេរ៉ុលច្រើនពេកមានសារធាតុប៊ីលីរ៉ាប៊ីនច្រើនពេកឬក៏ផូស្ផូលីពីតច្រើនពេកឬក៏អេឡិកត្រូលីតច្រើនពេកនិយាយទៅសារធាតុលបាយផ្សំបញ្ចូលគ្នានៅក្នុងនឹងវាក្រាប់វាច្រើនពេកវាខាប់ពេកនឹងក៏កើតគ្រោះហើយណាបាទនឹងចង់បញ្ជាក់ចឹងឆែកដូច្នេះបានយើងត្រូវដោះស្រាយតាមរយៈការរំលាយ តាមរយៈការរំលាយអញ្ចឹងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងមកប្រសិនបើមានគ្រោះក្នុងប្រមាត់ណាអាចទំនាក់ទំនងមកដោះស្រាយចេញណាបើសិនមានហើយមិនទាន់ចុកដោះស្រាយហើយគុំទុកណាព្រោះហ្នឹងចុកខ្លាំងណាហើយអស់លុយច្រើនបាទអស់លុយច្រើនណាបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណហើយកុំភ្លេចជួយ Share តខ្នាផងទូរស័ព្ទនៅក្នុងហ្នឹងអាចទំនាក់ទំនងសួរនាំបន្ថែមបាទអរគុណ